kanaouennoù a graet gwechall hag e oa komzoù eus gwechall. Hein? Amañ neuze hon eus ur ganaouenn hag a zo anavezet matre ganeoc'h, Koukoug neuze, hag a zo o kontañ al labour hag a vez graet war ar maez. Hag nebeut bloavezhioù e veze lakaet p'edon o labourat e Diwan ez eemp da ganañ aze e gant gant tud e-giz deoc'h-c'hwi. Neuze, barzh ar ganaouenn-se ez eus anv eus c'hwennat, eus ar foenn ha tout, hag ar vugale ne ouezont ket petra eo c'hwennat. Ha petra eo goro, goro ne ouezont ket. Goro ar saout ne ouezont ket kennebeut. Hag amañ eo bet ivez enrollet an dra-se e gant Visant Seite ha neuze 'toare c'hwi anavez marteze ur Janine Thépaut mais te n'ouzon ket peseurt eo hi. Neuze evit Janine Thépaut, premier prix. Le prix Gauguin vous chante la chanson du coucou. Coucou. Allez, te a gano, non? Koukoug, seizh eur eo, kafe du da Fañchig eo, ma'z eio da skol diouzhtu, da zu al liv du. Gwell a-walc'h eo? Da Kerebuan? An eil? Ya. Koukoug mintin mat, kea da gas a sav d'ar prad, Marijanig zo war-sav, bet ouzh o goro. Koukoug deus an... Non, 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 mais sellit ar bir, me ziskouez deoc'h, kar peogwir n'emañ ket a bebezh urzh. Koukoug deut an hañv da laboused da ganañ, d'ober en e chervezenn hag en ur drezenn. Koukoug deut miz Mae, dit d'ar baotred a vale, dre ar park a vinojenn, didog diarc'hen. Koukoug miz Even, kia tailhan da dro ra foenn, da c'hwennat d'ar parkeier leun deier. Il faut ça, vije gwelloc'h. Koukoug miz Even, kia tailhan da dro ra foenn, da c'hwennat. Hein? Ar parkeier, mat eo. Div wech, re, re a louzoù e oa. Koukoug miz Gouere, e skol d'ar vugale, emañ war-wel an c'hoari, 'pad ur viz pe dri. Koukoug, chomomp peoc'h, a-walc'h eus kanet deoc'h, mont a ran da ziskuizhañ, kenavo d'ar c'hentañ. Setu.